mwapereka ndalama pena paliponse kuno kumpoto. Osachedwa apa tikupatsirani zimene ayankhula a Richard Chimwendo Banda lero kumzimba. Komanso tu zimene ayankhula a Dr. Lazarus Chakwera amene ali president wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani chija cha Malawi Congress Party. Ndipo mwana wobadwa Malawi tisimgulira kapena kumsungira 500,000 yake yakuti wina asaidie iyayi. Akupitirizabe tikufotokozera kuti mwana aliyense wobadwa muno Malawi adzalandiratu 500,000 kwacha. Inde tuti kunena kuti za 500,000 kwacha. Komanso tu a Richard Chimwendo Banda anapereka mawu a kampeni. Bwana ndisanamalize kuyankhula kwanga masana wanu, mundilole nditule mawu andale. Ndipo tu mawu awo a kampeniwa anatsogozana ndi mawu amene Dr. Lazarus Chakwera nawonso tu anayankhula. Pamene tafika kuno kumzimba boma ndiye kuti kampeni yayambikadi. Mosakutayitsani nthawi, tatiye tionere mwachidwi zimene anayankhula a Richard Chimwendo Banda, kenako tionera zimene Dr. Lazarus Chakwera anayankhula. Musayiwale panga like, comment komanso subscribe. Mundilole maulemu onse akale malo mwake. Bwana President, choyamba mumve kulandiridwa mwapaderadera pano pa Mbewa Stadium. Mulungu akudalitseni chifukwa ndinu president oyamba kudzaponda pa stadium yayikulu ngati ino kuno kumzimba. Bwana President, chachiwiri ndifuna ndiyankhule mawu ongophera mphongo zimene achavula komanso a Moses Kunkuyu ayankhulapo. Mwachidule ngati Secretary General wa chipani tifuna tikuthokozeni mobwereza kuti munavomera kuyimira Malawi Congress Party, koma kuposa zonse munavomera kupitiriza kupulumutsa mtundu wa Malawi. Akakuthokozani faza zitukuko zimene mwamanga pambali pa stadium, mwamanga nyumba za polisi, mwamanga nyumba za ame, mwayambanso kulambula misewu kuti ikhale yathala. Anthu akuchitipa sadzakuiwalani Achakwera. Bwana, tikafika kukalonga inuyo ndi amene mwaonetsa kuti kalonga mmaidziwa, komanso kalonga ndi imene mapangitsa kuti tizikhala ndi mpunga wapamwamba dziko lonse la Malawi. Ma irrigation scheme mwamanga ndinu kukalonga. Your Excellency, misewu imene mwayamba kumanga kukalonga chauta yekha adzikudalitsani, tikuti zikomo kwambiri. Kumene konse kukalonga bwana mwatimangira nyumba zija za polisi paja pa Ipiana, Mulungu akudalitseni. Komanso kusongwe boda mukumanga konso nyumba zapamwamba za immigration, Mulungu azikudalitsani. Tikabwera kuno kumzimba bwana, kumzimba kuno umbono oyamba ndi stadium imetalowayi. Stadium ino ikumangidwa motsogozedwa ndi local government ku office kwa DC. Mwatenga ndalama kudzipereka maboma onse kuti adzimanga zitukuko ngati izi. Stadium ino akumanga kwa DC. Mujana nenera achavula stadium ino ndi anthu 30,000, Your Excellency. Koma stadium ino ili pa number 2 dziko lonse la Malawi. Izi mwapanga kwa konda anthu akumzimba. Bwana, ndingathe kuyankhula zambiri koma mundilole ndingotamanga chifukwa cha nthawi. Chachikulu mukapita kulikoma ase Msongwe MP angathe kufotokoza amene mwasinthira likoma. Mukapita ku Nkhatape zikhale ng'oma angathe kufotokoza amene mwasinthira Nkhatape. Bwana, mwaponda pena paliponse kuno kumpoto, mwapereka ndalama pena paliponse kuno kumpoto, mwapanga zitukuko zooneka ndi maso. Ndingokumbutsapo pano kuti kuja kumzuzu mukumanga library ija yapamwamba. Kuja anyamata ake ndi ameneyo akuchitira umboni. Kuja kumzuzu mukumanga National Youth Center. Kuja kumzuzu
mukumanga civic center, kuja kumzuzu mukumanga misewu yatsopano. Zimenezo mukupanga muulamuliro wanu wa mchaka choyamba. Your Excellency, kwa ife ngati kuchipani tinatola mpini ndi nkhwangwa yomwe inu ndi okwanira mu zonse. Number 2, mwaonetsa kutana ndi nkhaza zimene zimachitika m'dziko muno. Nkhaza yoyamba imene munthu wakumpoto sadzayiwala ndi quota system. Your Excellency, tisamanene mopsati achipani cha DPP m'malingaliro mwawo amaganiza kuti kuno kumpoto kulibe anthu ofunika. Koma inu mutabwera bwana muulamuliro wanu oyamba munathetseratu quota system. A DPP anafika nayo pachimake quota system. Inachoka ku university inakafika mpaka na ku secondary. Ndimanena ine mobwereza mwachitsanzo Excellency kuja kunkhatabe zinafika ponena kuti olo mwana wochokera kumpoto olo mmodzi osafika ko kunkhatabe secondary school. Koma chitaganya cha quota system munachotsa ndi Your Excellency. Ndifuna zikomo kwambiri zuni. Ziko mama tikonda adi Chakwera. Thank you Zuni, thank you. Your Excellency, nditamange nene mawawa. Pofuna kuyanjanisa dziko la Malawi, President amene mwaonetsa kuti mungathe kutenga mphamvu zanu nkudzikondera dziko lonse nkuonetsa kuti inuyo ndinu President ndinuyo. Pano ndifuna ndiauza anthu akumpoto kumene tili kuno. Ndinu President oyamba kusankha nduna komanso maudindo apamwamba kuchokera kwa anthu akuchokera kuno kumpoto. Bwana mwachidule ndifuna bwana ndichule izi. Mutatenga boma inuyo munasankha nduna, koma ndisanafike kunduna mudakali leader of opposition. Munachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti anthu akumpoto atengepo gawo muulamuliro wa dziko lino. Bwana ndisanamalize kuyankhula kwanga masana wanu mundilole nditule mawu andale. Mpikisano wa ndale wayambika, koma ndifuna ndatsimikizira Malawi wina afune asafune Chakwera pa mpando sakuchoka 17 September. Bwana timu yowina samaichotsa mbwalo. Pali zifukwa zambiri zimene boma la DPP analichotsera ground. Number 1, ananena kunena kuti kuno kumpoto sikudzachokera mtsogoleri wina aliyense. Ndipo anthu awiri amene anayankhula zimenezo, they are still advisors and wina ndi vice president kumeneko. Ananena kuti kuno kumpoto sikudzachokera mtsogoleri wina aliyense. Number 2, Your Excellency, mu democracy ino palibe chipani chinabwera ndi kupha anthu 21 tsiku limodzi. Chipani cha DPP ndi chimene chinapanga zimenezo. Ndipo dzanali kunali mwambo kuja kumzuzu okumbukira anthu 21 amene anaphedwa nthawi ya DPP. Bwana tikamanena izi sikulalata sikutukwana koma kwakumbutsa Malawi kumene tikuchokera. Pomaliza Your Excellency, musanatenge mpandowu anthu achaubino amaphedwa dziko lonse la Malawi. Muulamuliro wa DPP kunaphedwa anthu over 189. Kutenga inu mpando palibe amene waphedwa wachaubino. Mulungu yekha Bwana adzikudalitsani. Ndinu mtetezi wa Malawi dziko lino. Pomaliza Your Excellency, pano pali wana amene akuyimira Malawi Congress Party sabwera kutsogolo. Ma MP makansala pamene makhalapo tayimirirani. Tawevana Malawi wonse. Your Excellency, anyamata amenewa ndi asikana amenewa akonzeka kutenga mipando kuti akuthandizeni
chifukwa iniyo bwana mpando mupitiriza pa 17 September anyamata akende amenewa zikomo kwambiri kandi pansi. Bwana pomaliza mundilole ndiwapemphe Madam Catherine Gotan Hala, First Deputy President, Speaker of the National Assembly, kuti atiyankhule komanso amenewo akudzutseni masana ano kuti muyankhule. Your Excellency, magulu ena onse timalizira kumapeto. Pamene akubwera kutsogolo tamverani stadium ngati dziwani kuti ngati pali president amene waika azimayi pa mipando. Pamene tafika kuno kumzimba boma ndiye kuti kampeni yayambikadi. Titsekulire kampeni yanga loweruka lapitali kulilongwe. Nadziwiratu kuti kofunika kupita nauza akuluakulu a chipani cha Congress kofuna kupita kuti tiyambe tsono zenzene kukhale kumpoto. Ndipo kumpoto kwake kukhale kumzimba chifukwa mchaka cha 2020 omwe munandivotera ndi anthu ochuluka kuno kumzimba mpaka munakwana 287,488. Yeah, zona zake nzoti ineyo lero ndine president wa Malawi chifukwa cha inu anthu akumzimba. Munandivotera mwamkokomo komanso kuno kumpoto amene munandikhulupirira kukhala president wanu ndi ambiri chifukwa olo kuchitipa mudandivotera anthu 50,277. Ino akukalonga mudandivotera anthu 74,665. Kulikoma mudandivotera anthu 2,981. Kunkhatabe mudandivotera anthu 45,591. Pamene Kurumpi munandivotera anthu 55,153. Ndiye kuti tikaphatikiza nambalayi anthu kuno kumpoto amene voti yanu ndiyomwe idanikhazikitsa ine mboma lilipo leloli munakwana 516,155. Ndiye ngati muli mmodzi wa anthu amene mudandivotera mu 2020 boma nuyendetsa leloli silanga ayi koma ndilanu. Ndipo wina asakunamizeni kuti voti yomwe mudandipatsa sinagwire ntchito chifukwa zomwe boma lili uchita mdziko muno zaka 5 izi mchifukwa cha voti yanu. Oti mukamaona kuti pa mzimba boma pano paikidwa stadium yomwe yatsala pang'ono kuti ithe yomanga ni voti yanu yomwe iyi. Mukaona
kumzuzu kuti youth center yomwe inkakambidwa nthawi ndi nthawi m'mbuyomu koma idayamba kumangidwa ulendo uno. Chimenecho ndi voti yomwe mdandipatsa. Mukamaona makomo oposa 100,000 ku Nkarabe ndi Kurumpi ayamba kupeza madzi a mipopi. Yabweretsa madziwo ndi voti yanu. Mukaona kuti msewu wa M1 wofikira kuno kumpoto kuchokera ku Lilongwe ukukozedwa mwa makono, ikukoza ni voti yanu ija mdanipatsa ija. Mukaona mabwalo a ndege kukonzedwanso kuti ndege zizibwera kuno kumzuzu ngakhalenso kukaronga, ndege zikulu yachita ntchito imeneyo ni voti yomwe mdanipatsa ija. Olo mabanja okwana 72,022 kuno kumpoto omwe mwalandira chakudya kuti chikuthandizeni mmene chakudya chanu minda yanu sidawonongeka ndi nyengo chifukwa cha ngozi za nyengo, mchifukwa cha voti yanu. Olo mabanja omwe mwakhala mukulandira chithandizo chija cha mtukula pakhomo kapena fertilizer wa AIP kapena kufikitsa chithandizocho pakhomo lanu, zimene zija nchifukwa chakuti iniyo mdanivotera. Olo library ija tikumanga kumzuni, library yapamwamba ikumangidwa chifukwa cha voti imene mdanipatsa. Olo kuthana ndi quota system kuithetseratu kuti kumpoto kuno anthu asamadandaule, vana vathu asadandaule, makolo asadandaule chifukwa cha quota system, nchifukwa chakuti mudanipatsa voti. Tereku nduna ndi akuluakulu ena aboma ochokera kuno kumpoto omwe ndinawayika m'mipando ikuluikulu mchigawo chino komanso yosiyanasiyana kuti atumikira Malawi paliponsepo. Imvani kuti onsewa kukhala mkati mwenimweni momendetsana lobomani nchifukwa chakuti inuyo poyamba mdanipatsa voti yanu. Olo anthu 63,000 kuno kumpoto omwe alandira ngongole za NIF zokwana 54 billion. Mabusiness 63,000 atsopano amene avomerezeka nkuyambika kuno upereka achinyamata ndi ena ntchito nchifukwa cha voti yanu. Komanso ndinene ichi, amene mwabweza ndalama za business ya NIF kuno kumpoto ndi 86%, the highest repayment rate of anywhere in the country. Which means kuti mu second term yanga ndalama yobwezedwayo ifikiranso ena ambiri kuno kumpoto kuti athandizike chifukwa chakuti mwakhala wokhulupirika kuno. Zonsezi zachitika chifukwa cha voti yomwe mudanipatsa kuno kumpoto konse. Ndiye kampeni yanga chaka chino sikuchulutsa zonena ngati yawe nawo otsutsa boma. Kampeni yanga njongo kupemphani kuti voti yomwe mdanipatsa mu 2020 kuti yambe zitukuko zomwe pano zili mkati munipatsenso pa September 16. Kuti ipitirire
ipititse chitsogolo chitukuko chanu. Ndipo kampeni yanga njongo kupemphani kuti ndi chikhulupiriro chomwe mudali nacho pa ine mu 2020 musachitaye tili pakati pa nyanja. Osadumphira m'madzi tili pakati pa nyanja. Omwe atakolole zomwe tafesazi ndi kuti aone ubwino wake wa zimene tayalazi. Inu ndi ine tigwirizane kuyendera limodzi kuyambira pa 16 September kuti tipititse zimenezi patsogolo. All right, Mzuni. Omwe tikupita kuti tikafike kuti zokomera zonsezi zotikomera ife tonse wina mpoto zipitilire. Mu manifesto yathu ya 2020 tidayika zambiri zomwe tapanga momwe mwamvera wena ufotokozera pano. Koma popeza ulendowu ndi wa zaka 10 mpaka 2030 zimene ndikupempha ine, ndikupempha kuti voti yanu mundisungire kuti ndimalize ntchito zatsalazo. Chifukwa kaya ndi airport yatsopano kumzuzu, kaya ndi Mbewa University, ndalama za maprojekti amenewa angakhale zinachedwa kuzipeza. Mmene tazipeza mutsopano ndiye kuti ntchitoyo tigwira ndithu mu second term. Komanso sizokhazo ayi, chifukwa pano tikupanganso manifesto yatsopanoyi imene tsopano tayikamo zomwe tikufuna tichite kuno kumpoto kuti tipititse chitukuko chanu patsogolo. Mu manifesto imeneyi tayikamo nsanamira 5 zomwe takonza kuchita. Yoyamba ndi food security, yomwe cholinga chake nchakuti tikhale nchakudya chofikira aliyense. Na mfundo imeneyi muyimvetsetse. Sikunena kuti chakudya chokwanira aliyense, koma chakudya chofikira aliyense. Chifukwa mzaka 5 zimenezi takhala tikulima ndi kukolola chakudya chokwanira aliyense mdziko muno, koma vuto ndiloti chakudyacho sichimafikira aliyense. Izi zikumachitika pa zifukwa zingapo, monga kusowa kwa storage facility osungira zokolola zathu, zomwe zikupangitsa kuti chakudya chambiri chizionongeka. Ndiye mu manifesto yanga muli mfundo yomanga storage achakudya m'maboma wonse kuti chakudya chizifikira aliyense. Ndipo storage facility amenewa
nkhokwe ngati zimenezi tayamba kale kumanga, koma kunonso kumpoto tionjezera. Ndiye mu manifesto yangayi muli mfundo yopereka mpata kwa nonse omwe mumalima chakudya chochulukira kuti muzitha kupereka chakudya chanucho ku nkhokwe zimenezi ku National Food Reserve. M'malo mopereka misonkho ina tizikuchotsani misonkho msalipire, koma chakudyacho kaperekeni ku National Food Reserve. Ndiye kuti ntchito yakuti chakudya chifikire aliyense m'madera kumene amakhala chikhala chotheka, chifukwa china zimene zimakanika kuti chifikire aliyense nkuti dyera lina ndi la anthu amene amagwira ntchito yogulitsa ndi kugawa chakudya. Ndiye mu manifesto yangayi muli mfundo yosintha kayendetsedwe ka ntchito yogulitsa ndi kugawa chakudya kuti zifikire aliyense, chifukwa china chomwe chakudya sichifikira aliyense nchoti achinyamata ndi azimayi ambiri mulibe minda yanu ya nthaka yabwino yoti muzilimapo chakudya. Ndiye m'manifesto muli mfundo yopereka minda kwa achinyamata ndi azimayi yomwe mutha kuyigwiritsa ntchito ngati collateral popeza ngongole ya NIF kuti ikuthandizireni kuti mulime mwakathithi nkupeza chakudya mwakathithi. Mwina wena simukudziwa kuti za chakudyazi ndili nazo serious. Panopa alimi okwana 50,000 nawapatsa kale ndalama zokwana 20 billion kuti apange winter cropping, ndipo alimiwa alima minda yokwana 100,000 acres ya chakudya tikolola mwezi wa Mawawa. Mudziko muno muzikhala chakudya chosakwana, kuti muzikhala chakudya chosakwana ineyo sindikulola zimenezo ayi, chifukwa chikhala ngati kuti tikungoseweretsa madzi amene Mulungu adatipatsa kale. Tere kutukirwa ulimi mpaka dziko lino likhale dziko lodzidyetsa lokha ndiye cholinga changa cha fundo yoyambayi. Sanamira yachiwiri manifesto ndi job creation, kapena kuti ntchito zokwanira aliyense, yomwe cholinga chake nkuthandizira achinyamata 3 million kupeza ntchito mwa masekta oposa 10 komwe tita ayike ma project osiyanasiyana. Ena ayamba kale kulira kuti zimenezo sizingatheke, koma ine paja ndazolowera kuti ndikati ndimanga 6 lane road ena adanena kuti nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikati timanga M1 munjira ya makono kuti ukhale msewu ngakhale wa dual carriage ena kuti nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikati mtengo wa data Malawi muno nditsitsa mpaka nakuposa maiko ena wonse mu Africa muno wena amati zimenezo nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikanena kuti CTF tikweza 7 times ena amanena kuti nzamisala. Ndiye muzingo wayang'ana mukamva kunena kuti manifesto yanga sitheka, chifukwa ndi anthu odana mchitukuko amenewo. Ndiye kuno ndikubwera ma project ankhaninkhani omwe atalembe achinyamata pa ntchito zosiyanasiyana monga Rumphinyika, Chitipa Road, Chitipa Iromba Road, Chiweta Karonga Road, Livingstonia Njakwa Road, Rumphi Borero Nyika Road, Lakeshore Road kuchoka Nkhata mpaka na kuhusisha mpaka na Chiweta, Chikwawa Eutini Road,
Lisangadzi Mzuni Dunduzi Road yemwe itakhaleso ndi interchange mumsire muja, Mzuzu Sire Bypass Road, Mzuzu Sisha Road, misewu imeneyi kutsekulira kuno kumpoto konse kuti kukhale msika wotentha chifukwa pena paliponse anthu akhoza kumayenda mosavutika. Komanso tiyambitsa Job Creation Fund yothandiza achinyamata kulumikizidwa ku ntchito zomwe zilipo. Komwe Youth Innovation Fund yomwe ndayambitsa kale ndi 2 billion kwacha in my first term ino, tikamo 5 billion in second term iyi, ndipo ndikamati opeza ntchito okwana 3 million sindikunena zitano iyayi, koma zinthu zimene nzotheka titachite. Sanamira yachitatu ndiye ya wealth creation yomwe cholinga chake nkuchulukitsa zikhwaya mdziko muno. Achinyamata mukonzekere kudzapanga nawo apply 10-10 challenge yomwe idzapereka mpamba okwana 10 million kwa achinyamata 10,000 omwe ali ndi mapulani opanga business ya serious osati zongoseweretsa. Komanso mukonzekere kuchotseredwa msonkho by 10% kuti ndalama ya malipiro ikhale yochulukirapo. Mukonzekerenso kuti magetsi omwe tafikitsa panopa kukwanitsa pa 25% kuchokera pa 11%, tsopano tifikitsa pa 70%. Ndicholinga choti mabizinesi ofunika magetsi achuluke. Ndiponso mukonzekere kuti maunits anu amagetsi ndi madzi akatha, musanakonzekere kugula wena muziyamba kukhala ndi mwayi wogulirapo ochepa kuti bizinesi yanu isamafike poyimiratu. Sanamira ya nambala 4 ndi governance reform kapena kuti kuyendetsa boma mwamakono. Ukuku ndiyenda kunga mfundo zotetsa chibwana mboma. Mwachitsanzo, mu second term imeneyi mukonzekere kuti ndikuthana zomagwiritsa ntchito tibana zimenezo zomagwiritsa ntchito cash polifira ma services. Wina asapere ndalama ku ofesi ya boma kuti ndalama zanganizi nolipira chakuti ayi, tithetsa zimenezo. Wena asapezepo katangale woti azipereka kuti apereka ni ndalama mwakuti. Wina akakupempha ni ndalama mnenezeni ameneyo chifukwa sitifunanso zimenezo. Mupereke ziphuphu ayi, koma tithetse ziphuphu. Ubendezi siwofunika. Komanso zakugula katundu mmashopu opanda kupatsidwa lisiti ya boma tikuthetsa zimenezi chifukwa ogulitsawo amango kudyera ni masuku pamutu kuti muzikhalabe osaukirabe. Kukhala ku mzinda wa Mzuzuko ndiye kuti tikubweretsanso zisankho za meya kuti siyo asamango khalawo ngoti awalembedwa ntchito, koma meya mumsankhe ndinu anthu asamalire mzinda, akonze mzinda ukhale wapamwamba. Komanso pano ndibwerezenso kuti mu cabinet ndati ndikamwa achinyamata amene sakwana zaka 35 koma akhalepo at least anayi, asachepere pamenepo ayi. Chifukwa tikufuna kuti ngakhale ino achinyamata mukhale mtika mwazochitika za boma. Chifukwa zimenezo ndakhala ndikucheza nanu kulikonseko ndipo mwandiuza zofunika kuti ndichite zenizeni. Saramira yomaliza ya 5 ndiye public service delivery kapena kuti kulimbikitsa ubwino wa boma. Manifesto imeneyi ndayikamo ma service 72
atsopano omwe tidakhazikitse m'bomamo. Modzi ya iwo ndi yakuti nkhani ya tsogolo account yomwe izitsegulidwa mwana aliyense akangobadwa ndi kumamsungira ndalamazo mpaka adzafike zaka 18. Akafika zaka 18 akhoza kukhala ndi access ku ndalama zimenezi. Tangoganizana mmene azifika zaka 18 ndalamayo idachulukitsidwa kukwana mamiliyoni. Ndalama yena sizikuwasangalatsa chifukwa akuti ndalama yoti sadzazipeza mwayi umenewu muzitenga kuti, koma mwayi wake mwakuti ndalamazo wena aja amakonda usolola sazisolola apa. Ndalamayi ena sikuwasangalatsa chifukwa akukanika kumvetsa, chifukwa ganizolo silawo poyamba pomwe ndiye sangalimvetsa, chifukwa nzosadabwitsa kumvetsa kuti niyendetsa bwanji, koma mudziwe kuti popeza wena sanaganizirepo zimenezi nzosadabwitsa kuti asazimvetsenso. Dziko lamvetsani, dziko lomangodya chuma chake ni dziko lopanda tsogolo. Ndiye mwana obadwa amene wangobadwa kumene nayenso ndi Malawi, ndiye zoti anthu azingomudyera chuma chake nkudzamsiya mu msampha wa umphawi ndi ngongole. Ine ndikuti zithere pa ine. Tikubweretsa sovereign wealth fund ya ndalama za migodi, ndalama za carbon credit, ndalama za export mega farm. Ndipo mwana wobadwa Malawi tizimgulira kapena kumsungira 500,000 yake yakuti wina asaidye iyayi. Ana amenewa adzakhala woyamba kukhala wopanda olo mmodzi wa iwowo amphawi Malawi muno. Ndafia ndiye olotsutsa chotani izizi zikuchitika ndithu, ndipo malamulo ake tikhazikitsa kuti nonse mudziwe kachitidwe kake, komanso kuti mudziwe njira zonse zomwe tikuyika kuti tiletse wonse wofuna kupanga abuse program ngati imeneyi kuti asapambanenso. Ndiye ngakhale anthu opanga phokoso pa nkhaniyi alipo, koma mu manifesto mu maprogramu alipo 72 otukula miyoyo yanuwa, kuphatikiza CDF yomwe nditi akweze kuti ifike pa 500 million.
kwacha pa constituency iliyonse zimenezi zisintha nkhope ya dziko la Malawi paliponse. Ulendo uja tinayamba limodzi mu 2020 muja, tiye tipitirize limodzi mpaka 2030 komwe kuli dziko lokomera tonse. Musagwedezeke, musatekeseke, musanamizidwe. Voti yanu ndi yomwe, chifukwa boma lanu ndi lomwe. Ndiye ndima wa amenewa ndatsekula kampeni kuno, kampeni yanga kumpoto konse, ndipo ndikhala ndikucheza nanu monga mujana nipemphera ngwenyama kuti ndiyende mmakukamu ticheze pamodzi pena ndi pena ziluko zathu tipititse mtsogolo motani. Chiyuta mtumbikeni Mose yewo chomene.